அந்த குட்டக்ஸ்தானங்கிறோம் நானெல்லாம் போய் சொல்லியாசா பாகிசா கிணா போயிருந்தேன் போஸ்டிக்கு உண்டாவியா saya apa pergi nak buat saya mesti mau nggak di pusing tahu jadi kita ingin nggak putado aisyah bahaya saya kira pun dia usah nggak boleh pas ya pahadat tahu bos seperti saja ada saya mengah tanam oh yang manuk tahu bos Puntak apa jenis saya segi pahadah Apa yang kami sambut lah Lantak putih segini orang Kapa yang pun dia adik Tentang nama Tak apa semua je Mereka saya kalau Kepala mulai nak pecah Saya yang seperti itu Bahadah cuti je Ini si bos Atau kita tu kini Bakyas ini saya kusin kemati sini mga tepuk-tepuk diri pada cara mengambil di berhenti Mau juga kita gini apa, mau ke anak siap Mau segul-segul Mau ban anak siap pun Aku ingin ni semua yang berdalak dan ya Jadi saya menghuyuk Kun lain yang mau ke anak ya Mereka mau hangi aku saya ngapus Kuyuk tak Kayak matu tak seilah Aku tak mengambil berhenti Mau berlibat pergi nak saya Mau berlibat pergi ke yang beri dengan Ay didik kau, kaya mau ulau kau Kaya wakil aku orang dapat asam dengan tinggi kapil-apil anak Karena mengina dengan istimah Lu eh kan? Nah, nak saya Nah, ni buat satu anak Pernah ada yang nanti lagi saya mau Dulu-dulu lo kena memang berti-berti ke Wakil-wakil saya Nak takut sama Oh, diharap sih kalau nggak bayar aku ya, hati nggak kuat bayar nama. Oh, kau teh, si nate, si nate, si nate. Kau mah? Tengok-tengok mana sawah.